yenkia Mabundu DOK Secondary School ntore no mogoko ikiagara omonene otobwatesiri oigwira amasa baito abana baito ase omwaka oyo mbakora amatemu buya igo twabwate abana barenge 42 ntogogete ng'o omonene natwanchira abana 12 mbache bagende university. Omwana omotang'ani iga abwate B plain, abana mbaro babwate B minus na C plus mbaro, na abana bomoerio igo babwate D plain. Igo togwakera omonene mbuya mono iga ekoera oigure ekerero gieto kia amatuko amange at least ase engaki entang'ani kia Mabundu nero yairire abana abwo bare abana 12 university gekoera konye tokoira babere gosoya omo nanga kiende ntokoira abana na barabu barenge tayari bagategerera bakaigukeria abantu bago batebya na abarimu na barabu bakerwa pi bakagenda an extra mile egere to achieve a mean score ya 5.1 target yaito etwayebegete 5.0. We are very happy koro mwaka oria twarurare igo twabate 3.14 nyasaye kago twanchira omwaka oyo emini yaito igo twayesetiri at 6.0. Tiangiriri bageri mbakira abarimu baito mbuya mono ase omokibabeka no mono okubwaterana twabwaterana gati y'abarimu abaibori na the board of management na mono omokia oyo twabekerwa gwetera so mwarimu omonene Madam Joyce Bitutu ekikiagerire twaikeire ekerengereri no gusaba kuri twabegeta so omonene nga omwaka oyo naintwe tonyore abana baisaine bakoende university. Ase omwaka oyo bono grade 10 ngochere abaibori babwata abana bakora grade 9 etoko basabanga kia Mabundu nero noire bato abana ekere turabwaterane kende nke yokera be gekongu ekoera okubwaterana na kugokogera abana baito ekere tubwaterane na bagweta buna na bali bande bale ase skuru yende yonsi ase ensi yaito ya Kenya asonsi etogwakera omonene mbuya mono yakogera omoeri oye amasabo konye tokurwa twa oyaigure na endo tokotebanga ntogendere kubwaterana egere amatokeo yeskuru yaito yake Mabundu agendere kubamaya ekomiti ntwabwaterana sana twatema kubarangeria abaibori kubatebya biri byonsi bitwaganetie na mono abana eskuru yaito day school abaibori na barabu bakerwa gotoa abana ekoera abana nabanga kiende challenges babwate kurungana bakonyora matukande bana mbali goikara ne school lakini committee nja ye school asobura iwa Fata Lawrence Nyanga bwatesia abarimu bakabwaterana na abaibori goikerania biribyo bibyagera amatokeo yo mwaka oyo akabamaya ojumbe otokonyire asa matuka amange 1 abana bagoche skuru yabange barabo ebakurwa background ya okonyoroke gwetera ase kipasari kikurwa ase omochumbe nande tiangiriri bageri kumwakera mbuya mono abana abange bare konyige nyora barenka ase ngejo ogotanyore fees toke skuru egere okobanka kwabo gugakea bakabe skuru amatuka amange ekikiagerire ogokora kwabo kwa nyarekante gokabokuya. Jebu no munyakerogo bwa alimashauri ya shule ya kia Mabundu gwakabya sengenchonga abana mbaro naneiga babwate direct entry to university trababo urujinga gichaitire na ndeke kiaba asengencho yokobwaterana kwa abarimu amona abaibori na abana abanyene ne kamati ye school ekiagara abaibori bagakwanirwa birasi abagokwanirwa se birasi na bali ba form 4 bagakwanirwa na nene otebwa nga bakora umukimono koranga abana babo bakire sukuru batari komocha igonga nonye na abana baratoke barense ya D+ ebwo nabe utongana abana balia batari goiche sukuru go etosabanga na inde bono abatubwate bare form 3 na form 4 tosaba be komokikegima na abaibori na barabwo be sukuru eyo banyare kubwaterana na barimu na none kero umwana atari goiche sukuru
bibe na bagocha atebe ng'aki kantu aborite noena semo ya administration abagambi abana batebi ng'abande bonse bagotoka barenka bagende chisukuru basome igona nde togosaba ng'ase omwaka otwachake niko basabere ebisio nase omwarimu oito omonene mokonyo deputy principal kobwaterana ase egasi engiye kianani gochonyora torona abana baria bekerasi ya 10 senior school ase gotokoboria abaibori bonse baetane ne chisukuru tobwate batuma abana gocha barorire ng'a esukuru eyeiga nebwate enchera ya mera imoke nande gendere kore buya kegima ase ng'encho kobwaterana oku kwabere nande koendera kobo acha teyo kumukia omwana montaira are na tobwate esukuru erang'e tobwenete gosira eri esukuru yegendere buya bogesemi nainde ntomaete ng'abana ngokonyo bare mono bagosomerwa emisa bagweng'ana ya Nyasaye rimase week igona nekingwagacha karembu ya abana ebengiya tebang'ana abana baremekora bare bakorenda abana bechogete abana nibakora esukuru bagendere chibosio barebwate buya osaba gwaito nkori nkobwaterana okuya kobena ntobwakera bya ministry ya education nera sichibe ebyokorwa chibesi chiganeire nabo chipasari chiarure ne county government yaito no mo MCA ebyonsi igatoko ibeka somo nene nagotebanga tobwaterane twensi egere esukuru eyegendere nainde tokoborio bokonyi nonya kurwa ase abanto tobwate barabarai omobunge enseme ya toteba nyari bari chache nere ase emeremedi nosabe kiroko boko kwaye mena togosaba abeke egere nonyine ensemo yebirasi mbiwente kwagachwa asa igabwa tobole moboke nasole moboke towente ono twagache gochigoro yongo nonye mbiri twalikere twaboririe bokonyi kurwa ase ministry tunaomba ili wizara ya elimu kupitia kwa waziri wetu ili isaidie shule hiyo katika mambo ya ujenzi.